Үс сыллааҕыта онкология тутуутун боппуруоһа саҥардыы сытыытык турбут кэмигэр Николай Блохин аатынан дойду онкологияҕа киинин директора, биллиилээх хирург-онколог Михаил Давыдов кэлэ сылдьан Саха сиригэр бэлиэтэнэр искэн ыарыы уратытын этэн турар. Вот именно такая высокая заболеваемость, она требует незамедлительного совершенствования специализированной службы не только как лечебной дисциплины, но и как высокомощной системы ранней диагностики современной, для того, чтобы более эффективно оказывать населению Якутии медицинскую помощь, многопрофильную помощь. Онкология – это сложный раздел, это не раздел кардиологии или, там, скажем, пульмонологии или урологии, это государство в государстве. Это опухоли, которые поражают от центральной нервной системы, опухоли головного мозга до ортопедии у взрослых, у детей. Практически нет органа, который не поражается опухолью. А это диктует и порядок организации всей специализирующей службы. Маны сэргэ 2012 сыллаахха дойду кылаабынай онколога кэлэ сылдьан онкология киинэ ханна тутуллуон сөбүн, искэн ыарыыта Россияҕа төһө сытыытык турарын уонна национальнай киин тутулуннаҕына даҕаны оҕотуттан саҕалаан улахан дьонугар диэри эмтэниини, диагноһы эрдэ туруорууну ситимнээх комплекснай үлэ ыытарга этэн турар. Ону сэргэ кадрдарга тохтоон ааспыта. Руководство страны незамедлительно начинает проектные работы и создание общего комплекса мероприятий по онкологическому центру Якутии. Под курацией онкологического научного центра имени Блохина Академии медицинских наук. Суть этой задачи заключается в том, что, не дожидаясь начала строительных работ, мы начинаем подготовку кадров для того, чтобы осмысленно и точно начать работу этого центра уже с готовыми кадрами, а не ждать, пока эти кадры 5-10 лет будут готовиться. Поэтому, мне кажется, это наиболее рациональный вариант решения проблемы, полностью поддержанный президентом Якутии. И мне думается, что он будет успешно решен в кратчайшие сроки.